Хальхи технологисем кунран-кун вӑй илнӗ тапхӑрта ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнӗлӗхпе инноваци енне туртӑнать. Вӗсен кӑсӑклӑхне тӗпе хурса пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма уроксем ирттереҫҫӗ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти «Кванториум» технопаркра пилотсӑр вӗҫекен хатӗр квадрокоптер хӑвӑртлӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Унта республикӑри шкул ачисем тупӑшрӗҫ. Пыл хурчӗ евӗр сасӑ кӑларса тӳпере пилотсӑр вӗҫекен хатӗре квадрокоптера халӗ час-часах курма пулать. Ӑна видео ӳкерме ҫеҫ усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе тӗнче шайӗнчи анлӑ тупӑшусем те ирттереҫҫӗ. «Кванториум» технопаркра кунашкал ӑмӑрту пӗрремӗш. Апла пулсан та ҫак ӑслӑ хатӗре республикӑри шкулсенче вӗренекен чылай ача алла илме пултарнӑ. Тупӑшура 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи хастарсем тӗл пулчӗҫ. Эпир Вӑрмар районӗнчен Пысӑк Енккасси шкулӗнчен килтӗмӗр. Дронсемпе вӗҫме мана питӗ килӗшет ҫак мероприяти, питӗ аван. Квадрокоптерпа тӗрӗс усӑ курас тесен информатика предметне лайӑх пӗлмелле, программа чӗлхине чухламалла. Ку енӗпе ачасем шкулсенче уҫӑлнӑ «Ҫитӗнӳ лапамӗ» вӗрентӳ центрӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта центр «Точка роста» уҫӑлчӗ. Ҫавна пула пире 3 квадрокоптер пачӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн ҫав квадрокоптерсене вӗҫтерме вӗренетпӗр ачасемпе. Вот паян эпир ҫак соревнование килтӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспах килчӗҫ, питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, питӗ кӑмӑллӑ паянхи соревнованинче вӗсем. Тата малалла татах та килесшӗн. Ӑмӑртура мала тухас тесен ачасен чӑтӑмлӑх туйӑмне палӑртса темиҫе тапхӑрта ҫӗнтермелле пулчӗ. Хастарсем ҫав-ҫавах пӑрӑнмарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнсене хӑйсен уйрӑмӗсенче Шупашкарти «Кванториум» технопаркра пӗлӳ илекен Николай Ивановпа Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗнче вӗренекен Владимир Крылов ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Николай Скворцов.